Le Péchou. C'est l'histoire d'un Péchou qu'adorait aller pêcher. Il s'appelait Matao. Tous les jours, comme à la mouée, Matao allait, au son chien et sa canne à pêche, au bord du lier. À chaque fait, Matao restait toute sa journée à attendre le paillasson, qu'il pleuvait ou qu'il faisait biao. De toute façon, il rentrait à l'heure qu'il voulait, à cause qu'il était célibataire. Et quand les gens lui demandaient s'il allait songer à se trouver une femme, il répondait qu'il était mieux tout sous, à faire ce qu'il voulait quand il voulait. Quand un jour, c'était un cerf ensoleillé de printemps, tout à coup, il vit quelque chose qui flottait au-dessus de la rivière. Ça avait la silhouette d'une femme. Il s'est frotté les yeux parce qu'il était ventier trop kaouni ou qu'il avait beuilé un coup de pinard de trop. Ça devait être ça, parce qu'elle avait disparu quand il rouvrit ses yeux. Le jour d'après, il a fait comme à la mouée. Il est allé au bord du lier. Mais là, il revit la femme qui flottait au-dessus de Liao. Ce coup-ci, il se dit qu'il n'était pas fou. Alors, la femme vint le vers. Oh, elle était belle! Elle avait le pays long et jaune et les yeux bleu clair. Elle avait une taille de djep. Elle avait aussi une tcheuille à la place des jambes. Sa tcheuille était verte et pleine d'écailles qui ternuisaient en souris. Le tcheur de Matao, pour la première fête de sa vie, battait la chamade. Il était amoureux. Plus que la sirène avançait, plus qu'il a trouvé belle. Une fait qu'elle fut bien proche de lui, on lui dit « Pour qui que tu pêches, Matao ?» À cause que c'est ma passion depuis que j'ai œil ma canne à pêche quand j'avais 7 ans, qu'il lui répondit. « Mais tu sais, Matao, c'est pas bien de pêcher, parce que tu tues tous les paillissons. »« Mais il y en a plein des paillissons. »« Dame Vert, mais hier tu as pêché la reine des paillissons, la truite qui avait plus de 10 ans. Et depuis que tu l'as attrapée, tous les paillissons sont malheureux et maillit tout. »« Vert, mais comment que je peux faire pour me faire pardonner ? » ?»« C'est simple, tu dois me promettre que tu ne pêcheras plus jamais. » Matao, lui, qui était tellement amoureux, il la promet. « Je te promets que je ne pêcherai plus, qui dit de même tout de haut. Mais Matao, ce n'est pas la seule chose que tu dois faire. »« Ah bon ? Mais tu sais que je dois faire depuis alors ? » ?»« Tu dois m'embrasser, Cody. » Le Péchou t'est benaise, alors il embrassit la sirène. Mais d'un coup, on se tournit en paillisson, en truite. On lui dit merci et on repartit. Je peux pas dire comme notre Péchou t'est déçu, mais comme il avait promis de ne plus pêcher, il devait terouer une autre passion. C'est pour là qu'il ne faut pas faire comme Matao et se fier aux apparences. Il faut apprendre à connaître chacun avant de lui faire confiance et de promettre des choses qu'on pourrait regretter.